أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 10-абилеб гьижрияб соналъул, хириял диналъул вацал, гьеб 10-абилеб гьижрияб соналъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама къватӀиве вахъана Мадиналдаса хӀеж гьабизе. Къо-мех лъикӀ гьабиялъул хӀеж, гьижра гьабун Мадиналде жив аралдаса саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас цо гӀаги хӀеж букӀинчӀо гьабун. Гьеб Мадиналде гьижра гьабун аралдаса аварагас гьабураб хӀеж буго гьеб 10-абилеб соналъ жиб гьабураб, 11-абилеб соналъул авалалда, гьале РабигӀул авалалъул моцӀалъ авараг нилъедасаги ватӀалъана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединан гьев ана Мадиналдаса Маккаялде гӀемерал асхӀабзабигун цадахъ. Гьеб заман уже аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам халифатги гӀуцӀарав, цинги гӀемерал уже гъоб кинабниги гьаб гӀараб чӀинкӀиллъи исламалдеги рачӀараб заман букӀана. Ана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама Абу Дуджанат ал-Ансари абурав асхӀаб жиндирго бакӀалъ Мадиналда имамлъунги тун. БатӀа-батӀа рагӀаби руго чан асхӀаб вукӀарав гьеб къо-мех лъикӀ гьабиялъул хӀежалда аварагасда цадахъ саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги тӀахьазда бачӀунеб, хучӀалъун рикӀкӀунеб рагӀи, 50 000 асхӀаб вукӀана аварагасда цадахъ саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 50 000 асхӀаб. Гьединан Маккаялде щун, хириял диналъул вацал, ГӀарафа къоялъ, ГӀарафалде араб мехалъ доба гьабураб, нилъее киназего умматалъе гьабураб васият буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀемерал хӀукмаби жанир, нилъее гьаб къо-мех лъикӀ гьабиялъул гьаб хӀежалда ГӀарафа къоялъ хутӀба гьабулелъул аварагас нилъее тана гӀемерал хӀукмабиха, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьенив гьеб ГӀарафа къоялъ гӀадамазда цевеги вахъун аварагас жиндирго кӀалъай байбихьулеб буго, бокьараб хутӀба байбихьулеб гӀадинан Аллагьасе рецц гьабун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الحمد لله, рецц бугила БетӀергьан Аллагьасе, نحمده ونستعينه, гьев БетӀергьан Аллагьасе нилъеца рецц гьабула, гьев БетӀергьан Аллагьасдаса нилъеца кумекги тӀалаб гьабула. ونستغفره ونتوب إليه, гьев БетӀергьан Аллагьасеги нилъеца тавбу гьабула, гьесиеги нилъ хӀелула. ونعوذ به من شرور أنفسنا, гьединго гьев БетӀергьан Аллагьасдалъун цӀуни тӀалаб гьабула нилъеца нилъер нафсазул квешлъабаздаса, ومن سيئات أعمالنا, цинги нилъер квешал гӀамалаздасаги. من يهد الله فلا مضل له, Аллагьас тӀувитӀарав чи, гьев чиясе къосин гьечӀила, Аллагьас витӀаравде ккезарав чи, гьев чи къосунарила, ومن يضلل فلا هادي له, Аллагьас къосинавурав чи, Аллагьас къосин хъварав чи, гьесие гьев витӀараб мугъдеги гьев кколарила». Хадубги аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له», дица нугӀлъи гьабула лагълъи гьабизе мустахӀикъав цогояв цохӀо Аллагь вугин абун, жинде гӀахьал чи цадахъ гьечӀеб, щивниги жинде гӀахьал чи цадахъ гьечӀеб. «وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьединго дица нугӀлъи гьабула МухӀаммад, живгоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьасул лагъги, Аллагьасул илчи, чапарги вуго, гьаб дуниялалде витӀарав лагъзадерихъе Аллагьасул дин щвезабизе. «أوصيكم عباد الله بتقوى الله», абулеб буго аварагас, цинги дица нужее васият гьабула, я Аллагьасул лагъзал, нилъеда киназего нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, «وأحثكم على طاعته», дица нужги рачуна, дица нужги гьесизарула руго гьев БетӀергьан Аллагьасе нуж мутӀигӀлъи, «وأستفتح بالذي هو خير», дицаги байбихьула буго лъикӀалдалъун. أما بعد, гьелда хадубилаги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, байбихьула буго: «أيها الناس, ле гьал гӀадамалила», асхӀабзабазда цевеги чӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «اسمعوا مني أبين لكم». Нуж жинхъе гӀенекке, жинца нужее баян гьарила диналъул ахӀкамал, хӀукмаби. «فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا في موقفي هذا». ХӀакъ буго, жинда лъаларила, хадусеб соналъ гьаб ГӀарафа къоялъ гьаб бакӀалъ нужгун жив вукӀиневищ, нужгун жив дандчӀвалевищ, дандчӀвачӀоха. Къо-мех лъикӀабиялъул хӀеж букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин абулеб буго жинда гьенеккей. Айюгьаннас, гьанже бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее киназего умматалъул васиятал. Инна димаакум, хӀакъ буго нужер биял, ва амвалакум, нужер боцӀи-мал, хӀарамун гӀалайкум, нужее хӀарам буго. Цоцазул би тӀезе, цоцазул боцӀи-мал нужее хӀарам буго. Ила ан талкъав раббакум, нуж БетӀергьан Аллагьгун дандчӀвазегӀан, гьаб дуниялда чӀаго ругогӀан нужее гьеб хӀарам буго. Кин хӀарам бугеб? Аварагас бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кахӀурмати явмикум гьаза, гьаб къо хӀарамаб бугеб гӀадин, жаниб квешлъаби гьаризе ГӀарафа къоха. Гьадилан, фи шагьрикум гьаза, гьаб моцӀ, жибго хӀарамаб моцӀила абулеб, ЗулхӀиджа, гьеб моцӀ хӀарамаб бугеб гӀадин, фи баладикум гьаза, гьаб шагьар хӀарамаб бугеб гӀадин, Маккаха, жаниб квешлъаби гьаризе. Гьедилан нужее боцӀи-мал, нужер би цоцаз расги гӀайиб гьечӀогун, хӀакъ гьечӀогун хӀарамаб буго цоцазе. Ала гьал баллагъту. КантӀе нуж, абулеб буго, жинца нужехъе щвезабунищ, цӀехола буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьумма фашгьадги абулеб буго, хадуб, БетӀергьан Аллагь, дуца нугӀлъи гьабе, дица гьазухъе щвезабуна. Фаман канат гӀиндагьу аманатун фалюаддигьа иля ман иътаманагьу гӀалайгьа. Жинхъе аманатал цӀунизе жо кьурав чи, щив чи ватаниги, гьев чияс тӀобай абе, жинхъе кьураб аманат нахъ буссинабе, гъов чиясухъе хиянатлъи гьабуге. Инна рибал жагьилияти мавдугӀун. Гъоб жагьилияб заманалъ ислам бачӀинеда гӀарабаз тӀибитӀун букӀараб риба, гьанже нилъер мацӀалда проценталги кьун жо боси, процентал хӀалтӀизари. Доб жагьилияб заманалда авараг дин бачӀинеде букӀараб, гьебги батӀулаб буго. Ва инна аввала рибан абдау бигьи риба гӀамми ал-ГӀаббас бин ГӀабдул-МутӀалиб. Жинца тӀоцебеги нужер тӀибитӀун бугеб риба, тӀоцебесебги гьебго жинца батӀул гьабизе, отменить гьабизе жиндирго имгӀал ГӀаббасидасан байбихьула буго. Жиндирго гӀагарав инсул вац ГӀаббасидасан. Гьеб батӀулаб жо буго. Нилъеда риба лъала хираб, гьанже нилъеца бицине кколеб жо гуро. Эбелалда зина гьабиялда рашад гьабун буго риба хӀалтӀизабиялъул мунагь. Лъеберго зинаялдаса кӀудияб, гьебго цоги бачӀуна КагӀба рукъалда цебе эбелалда магьари лъеялда. Гьелдасаги кӀудияб буго рибаялъул мунагь. Гьеб, гьале жинца гьеб нугӀлъи тӀибитӀун букӀараб гьеб жиндирго имгӀаласдасан байбихьула буго, гьеб отменить гьабизеха. Ва инна димаал жагьилияти мавдугӀатун, гьединго гъоб жагьилияб заманалъ рукӀарал гъол цоцалъ ккарал гъол бидул, гъоб бидул рецӀиги цинги гьагъа бидул кьал, гьебги жинца, гьебги отменить гьабулаго, гъоб заманалъ исламалде рачӀинеде ккарал, нужеда нуж капурал рукӀараб мехалъ ккарал. Ва аввалу дамин абдау бигьи даму ГӀамр бин РабигӀат бин ал-ХӀарис, жинца цинги тӀоцебесебги би, жинца отменить гьабизе гъоб жагьилияб заманалъ ккараб РабигӀат бин ХӀарисил абурасул би, гьав чӀван вукӀунгоха жагьилияб заманалъ. Гъодаса цинги тушманлъи гьабулеб букӀун буго, гьаб жинца отменить гьабула гъоб буго нужехъан, нужеца Аллагьасда иман лъелелде ккараб, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадубги аварагас абуго: «Ва инна маасира жагьилияти мавдугӀатун гъайра ссиданати ва ссикъаяти». ХӀакълъунго, гьеб жагьилаб заманалъ нужелъ рукӀарал гӀадаталги гьелги жинца отменить гьарула руго. ЦохӀо КагӀбаялда гьараб хам сверун кквейги, хӀажизаби, кваназаби, гъол гьекъезариги хутӀун. Гъобги гъозулъ гӀадат букӀана жагьилияб заманалда. Гьеб хутӀун хутӀарал гӀадатал жинца нужер отменить гьарула руго, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Вал гӀамду къавадун. Специально бокьун, расги хӀакъ гьечӀогун чи чӀвай, гьелъухъ къисас букӀуна. Данде гъовги чӀвала, аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва шибгьул гӀамди ма къутила бил гӀаса вал хӀажари ва фигьи 100 багӀир». Цо специально чӀваялда релълъараб цоги чӀвай бугила, букӀуна, хириял диналъул вацал, гьеб бугила, жинца мисалалъе кьабуна тӀил чиясда, гъов чӀваялъул нияталда гуребха, цо къецги ккун гъов хвана. Гьелде абулила шибгьул гӀамд, гъов цо специально гьабиялда релълъараб. Ва фигьи 100 багӀир, гьениб выкуп гьадилан 100 варани кьелила чияс. Фаман зада фагьува мин агьлил жагьилияти. 100 вараниялдасаги тӀаде жинде кьейила чӀарав чи, гьев чи вугила жеги жагьилияб агьлуялдаса чи, гъоз гьабулеб букӀараб гьединаб. Гьелдаса цӀикӀкӀине бегьуларила. Гьабго нилъее хиралда, ахиралда киналго хӀукмаби аварагас васияталда рицунел ругел. أيها الناس, ле гӀадамалила, إن الشيطان قد يئس أن يعبد في أرضكم هذه, хӀакълъунго шайтӀаналъул хьул къотӀанила гьаб гӀараб чӀинкӀиллъиялда жинде лагълъи гьабиялдаса, шайтӀаналъе лагълъи гьабиялдасаха, ай тӀибитӀанила гӀараб чӀинкӀиллъиялда дин. Амма аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ولكنه قد رضي, кинниги гьеб шайтӀан разилъулила, أن يطاع فيما سوى ذلك, гьеб шайтӀаналъе нилъ мутӀигӀлъи цоги жоялъулъ. Кинал, хириял диналъул вацал, مما تحقرون من أعمالكم, нужеца нужерго гӀамалазул цо хӀакъираллъун рихьулел, цо незначительный рихьулел нужеда. Гьелъеца цебекки бицун букӀараб. ХӀарамалде кколареб карагьатаб ругила ккан гьабула буго, ялъун гьитӀинаб мунагьила гьабула буго. Гьебха абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъеде, амма гьелъулъ гьеб шайтӀан разилъулилаха. أيها الناس, ле гӀадамалила, إن النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا. Аб, нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, нилъер моцӀалда жанир ункъо моцӀ буго хӀарамабила абураб, жанир ракьал жо гьабизе бегьулареб, лъабго цоцазда хаду-хаду буго бачӀина, ЗулкъагӀида, ЗулхӀижа, МухӀаррамха. Гъобцин гъоб заманалда Ибрагьим аварагасдасаго, гӀалайгьиссалам, бачӀина букӀараб жо, гъобцинги гӀарабаздаги лъалаан. Гьанже гъол лъабго моцӀил хӀарамал моцӀал рачӀараб мехалъ, гъол халаталъулги рихьун, жидецаго данделъун гӀарабацацинги, мисалалъе, МухӀаррамалъул хӀарамлъи сафаралде бахъулаанила. МухӀаррамалцинги рагъ гьабизе. Ай, гъоз гъоб чӀезабун кӀанила моцӀ, соналда жаниб ункъо моцӀ, кинаб моцӀ бугониги бегьулин, нилъеца жидецаго цинги гьаниб доре рахъулаанила. Гьеб жоги абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб гӀарабалъ букӀараб жолъаха. Гьеб жо тӀадеги жидерго къосиналде тӀаде къосин, куфру цӀикӀкӀин бугила. Хадубги, хириял диналъул вацал, абулаго, гьаб къойила, гьаниб чӀун бугеб ГӀарафа къо, нилъеда лъалаха, нилъер сонадаса сонаде, 10 къоялдаса 10 къоялде цебе бачӀина, бачӀина, бачӀина букӀуна моцӀ. Гъодин бачӀинаги бачӀун, авалалда жиб букӀараб кругги гьабун гъоб щвараб къо бугила гьаб. БетӀергьан Аллагьас зобалги ракьалги рижун гъоб заман, гьеб мехалъ, бижараб мехалъ заман гъоб хьвадизе башвараб мехалъ, гъоб цебецеб унаш гьадин ккан круг букӀаралъубе гьаб заман бачӀараб заман бугила гьаб жакъа ГӀарафа къо. وإن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق الله السماوات والأرض. Гьединго моцӀазулги рикӀкӀен БетӀергьан Аллагьасда аскӀоб 12 бугила. Хириял диналъул вацал, зобалги ракьалги БетӀергьан Аллагьас бижараб мехалъ 12 моцӀ бугила Аллагьасда аскӀоб. Гьанже гьале бицунеб нилъее: منها أربعة حرم, гьел 12 моцӀалъа ункъо моцӀ бугила хӀарамаб, жаниб ракьал гьабизе, битӀизе, цоги-цоги квешабщинаб жо гьабизе. ثلاث متواليات, лъабго цоцазда хадуб, وواحد فرد, цояб отдельно бугеб. Цоцазда хадуб ЗулкъагӀда, ЗулхӀижа, МухӀаррам. ورجب, цинги отдельно Ражаб моцӀги. Гьеб ункъабго моцӀ, хириял диналъул вацал, жаниб цинги битӀизе БетӀергьан Аллагьас хӀарам гьабураб. Гьедин бицана аварагас: أيها الناس, хадубги, ле гӀадамалила, إن لنسائكم عليكم حقا. Руччабазда цебеги нужеца тӀоразе кколел хӀакъал ругила, нужер руччабазда цебе. ولكم عليهن حق, гьел руччабазеги ругила нужеда цебе тӀоразе кколел хӀакъал. ألا يوطئن فرشكم غيركم, нужер рокъоб букӀунел раглиде цоги чи виччангутӀи, хиянат гьабугутӀиха. Гьеб чӀужугӀадан цӀунизе кколеб хӀакъ. ولا يدخلن أحدا تكرهونه بيوتكم إلا بإذنكم. Нужее вокьуларев чи нужеца рокъове жаниве виччангутӀиги руччабаца нужер изну гьечӀого. Гьебги руччабазда тӀад бугеб хӀакъ бугила. ولا يأتين بفاحشة, гьебго цо къабихӀаб пиша чӀужугӀаданалъ гьабунгутӀиги бугила. Гьанже бицунеб буго аварагас. Гьел гьукъарал гьезие, нужер тӀуразе кколел хӀакъал руччабаца тӀурайчӀони, БетӀергьан Аллагьас нужее изну кьолила гьездехун дагьаб кьвари бихьизабизе. Цо строгость, кьвари руччабаздехун бихьизабизе хӀакъал гъол тӀурайчӀеб мехалъха. Цинги гьединго цо кьварун абидалги гъозол течӀони, бусен батӀа гьабизе, определённый къояца, мисалалъе. Гьединги гьабичӀони, ахиралда кьабизе ругъун лъеларедухъги гьурмалъги гуреб, нилъецацин бищун цебе абулеб. Бищун ахиралдаха. Бицунеб буго хӀукму нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадубги абулеб буго: «فإن انتهين وأطعنكم فعليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف». Гьел хӀакъал тӀурани гьез, гьел тӀураларгунка хӀакъал, кантӀизеги кантӀун гьел тӀуразе гьел ккани, нужеда тӀад буго гьезие ризкъи кьезе, ретӀел кьезе, бакӀ чӀезабизеха. Гьелъул магӀна, хириял диналъул вацал, хӀакъал чӀужугӀаданал тӀубала гьечӀони росасул, росасда тӀадаб букӀунаро гъолъие ризкъи кьезе, гъой хьихьизеха, гъой мутӀигӀлъизегӀан. Гъодила гъой мутӀигӀ йикӀаго нужеда тӀад буго гъолъие йикӀине бакӀги чӀезабизе, ретӀелги кинабго жо чӀезабизеха гъолъие, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас. Хадубги абулеб буго: «وإنما النساء عندكم عوان». Гьел руччабиги нужеда аскӀор цо асирлъуде ккарал, пленалъ ккарал гӀадилан рукӀуна. «ولا يملكن لأنفسهن شيئا», жидерго щибниги жоги гьезул букӀунаро нужее рачӀаралдаса. Ай, нилъеда гьаниб бицунеб, хириял диналъул вацал, Аллагьасул нухда кинабго гъуздехун бугеб хӀакъ нилъеца тӀубазе, Аллагьас нилъее гъузда тӀад гьабун бугеб, мисалалъе, кьун бугеб кверщел, гъол гьагъадилан, цинги асирлъуда ругел гӀадилан ругониги, БетӀергьан Аллагьасги гъузда тӀад гьабун бугеб бихьиназе мутӀигӀлъизе, гьелъ нилъги цинги кколеб къагӀидаялда Аллагьасул нухда нилъеца хӀакъ гъуздехун тӀубазе. Гьединан ругила гьел, жидерго расгиги букӀунарила гьезул, «أخذتموهن بأمانة الله», гьелги нужеца рачун ругила Аллагьасул аманаталдалъун. Нужехъе Аллагьасул аманат ругила гьел руччаби, нужехъе кьура БетӀергьан Аллагьас. Гьеб аманат Аллагьасул нухда хӀакъаб къагӀидаялда нужеца цинги тӀубайчӀони, къиямасеб къоялъ цере чӀараб мехалъ гьелъул нилъеца жаваб кьезе кколилаха. «واستحللتم فروجهن بكلمة الله», гьелги нужее хӀалаллъун руго гьелгун гьоркьорлъи гьаби Аллагьасул калимаялдалъун, ай магьариялдалъунха. БетӀергьан Аллагьас нужее гьеб къокъаб щуго минуталъ гьабулеб гьеб процессалдалъун БетӀергьан Аллагьас нужее гьел хӀалал гьарун руго, руччаби. «فاتقوا الله في النساء», нуж Аллагьасукьа хӀикъа гьел руччабаздехун хӀакъал цӀуниялъулъ. Гьел руччабаздехун хӀакъал цӀуниялъулъ. «واستوصوا بهن خيرا», абулеб буго аварагас, нуж тӀасаги унге, нужеца кидаго васиятги гьабе гьел руччабазе лъикӀлъиялдалъун. КӀичӀараб хьабалихъ ручӀалдаса рижарал руго гьел руччаби. БетӀергьан Аллагьас бихьинчиязе гьездаса камилаб гӀакълуги кьун буго, къуваталлъунги бихьинал жо руго, гьел загӀипал руго, гьезие нужеца гьасдайна васият гьабе лъикӀлъиялдалъун, ай диналдалъунха. «ألا هل بلغت», абулеб буго, нуж кантӀе жинца нужехъе щвезарунищ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «اللهم اشهد», БетӀергьан Аллагь, дуца дие нугӀлъи гьабе. أيها الناس, ле гӀадамал, «إنما المؤمنون إخوة», кинабниги муъминзаби гьел вацал руго. Муъминзаби, ай, руччаби бихьинал батӀалъи гьечӀо. Вацал, диналъул вацал, диналъул яцал. Нуж руго цоцазе. «ولا يحل لامرئ مال أخيه إلا عن طيب نفس منه». Диналъул вацасул боцӀи-малги хӀалаллъуларо, цоги диналъул вацасе гьес ракӀ-ракӀалъ кьола бугеб гурони, гьев разиго гьес кьураб гурониха, бахъун-бикъун цоги-цоги жо батӀа нухалда гуребха. Гьев ракӀ разиго кьураб гурони диналъул вацасе хӀалаллъуларо диналъул вацасул боцӀи. «ألا هل بلغت؟ اللهم اشهد». Нуж кантӀе дица щвезаруни, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, БетӀергьан Аллагь, дуца нугӀлъи гьабе. «فلا ترجعن بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض». Гьанже аварагас абулеб буго, жив цевеса ун хадусан, нуж лъугьунге капураллъун, нужеца дин рехун тоге, нуж цоцалъги рагъуге, цоцазул бутӀрул къотӀулеллъун, гьединал ракьал цоцалъги гьабун, гьеб куфруялде нуж унге. Нужеца гьаб дин ккве, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «فإني قد تركت فيكم», дица нужелъ тола бугила, жив гьаб дуниялдаса аниги, «ما», гьеб жо, «إن أخذتم به», нужеца гьеб ккуни, «لن تضلوا بعده», жинда хадуб, жив гьаб дуниялдаса ун хадусанги нуж къосине гьечӀеб. Щиб хатараб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас? «كتاب الله», БетӀергьан Аллагьасул Къуръан, «وسنة نبيه», аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннатги. Нужеца гьеб кквейила. «ألا هل بلغت», нуж кантӀе, абулеб буго гӀадамал, нилъедехун аварагас, жинца щвезарунищ, «اللهم اشهد», БетӀергьан Аллагь, дуца нугӀлъи гьабе. «أيها الناس», ле гӀадамал, «إن ربكم واحد», нужер БетӀергьан цо вуго, Аллагь, «وإن أباكم واحد», нужер эменги цо вуго. «كلكم لآدم», нуж киналго Адамидасан руго, «وآدم من تراب», Адамги ракьалдасан вижарав вуго. «أكرمكم عند الله أتقاكم», нужер Аллагьасул бищун хирияв, нужер насабалдалъун гуро, нужер бечелъиялдалъун гуро, нужер къадру-къиматалдалъун гуро. Гьелдалъун гьечӀо нуж цоцадаса хирияв, нужер бищун хирияв рикӀкӀуна бищун Аллагьасукьа хӀинкъулев. Гьев вуго нужер бищун хирияв, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «ليس لعربي فضل على عجمي إلا بتقوى». ГӀарабиясе тӀокӀлъи гьечӀо гӀажамиясда тӀад Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун гурони. гӀарабияв вукӀунилан абун тӀокӀлъи гьечӀо, Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун гурони, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ألا هل بلغت, нуж кантӀе, дица нужехъе щвезабунищ? اللهم اشهد, БетӀергьан Аллагь, дуца нугӀлъи гьабе. فليبلغ الشاهد منكم الغائب, абулеб буго, хириял диналъул вацал, асхӀабзабаде, хӀанчи жинда аскӀор ругеца жинда аскӀор гьечӀеде гьаб щвезабе, нилъехъе хӀанчи гьаб щвараб гьадин цоцахъе кье гьаб жиндир васият, жинца ахирисеб хӀежалда гьабураб. Абулеб буго аварагас: أيها الناس, ле гӀадамал, إن الله قد قسم لكل وارث نصيبه من الميراث. БетӀергьан Аллагьас жинцаго бикьун буго щивав ирсиласе ирсалдаса бутӀа. Къуръаналдаго БетӀергьан Аллагьас бикьун буго щивав ирсиласе ирсалдаса бутӀа. Нилъеда гьеб чанги гьеб ккараб мехалъ батула, диналъул вацал, бицуна, васал гьечӀеб мехалъ, гъов хварав, мисалалъе, эмен вукӀун, гъосул вацас гьазул гуккула руччаби, гьагъал гьерсалги рицун руччабазе расги ирсалдаса щоларила абун. Гьеб жо ратула чанги нилъеда гьеб. ХӀакъир гьарула ратула гъов чиясул ясал, мисалалъе, щоларила гъозие расги. Васал гьечӀеб мехалъ бищун гӀемер ирс щолел чагӀи ясал руго, диналъул вацал. Васал ругеб мехалъ бищун гӀемер ирс васазе щола, гъоздаго цадахъ ясазеги щола. Васал ругеб мехалъ ясазе щунгутӀи гьечӀеб. Гьеб буго гьаниб абула, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бикьун буго жинцаго Къуръаналда, нилъеда ккезе тун гьечӀо ирсалъул иш. ولا تجوز لوارث وصية, ирс щолев чиясе васият щоларо. Васият чияс гьабуни, гьабун батани, мисалалъе, дир пуланав васасе гьадагӀадан боцӀи-мал бугил абун, гъов итак вас вуго гьав хвараб мехалъ ирс щвезе вугев чи. Гъосие васият щоларо, хириял диналъул вацал. Нилъеца васият буго ирс щоларел чагӀазе гьабулеб жо. Гьеб абулеб буго аварагас, гъосие ирс щола, гъосие васият щоларо. Руго гъура, кида щолеб, щолареб халатаб тема буго. Общий, гъосие, ирс щолев чияс васият щоларо. ولا تجوز وصية في أكثر من الثلث, чияс васиятги гьабизе бегьуларо боцӀи-мал гьанибе добе кьейила батани, жиндир бугебщинаб боцӀи-маласа лъабил бутӀагиян цо бутӀаласа цӀикӀкӀараб гьабизе бегьуларо чияс. Васият гьабулаго, пулана, мисалалъе босани, мажгит-мадрасалде 100 000 гъурущ кье, жиндир васият буго. Гъосул нахъе тарабщинаб тарикаялъул лъабил бутӀагиян цо бутӀаялдаса цӀикӀкӀуна гъоб батани, гъоб лъабил бутӀа гурони кьоларо гъобаса. ЦӀикӀкӀун бугеб цӀикӀкӀел кьоларо гъоб ирсалъе ун. Дагь бегьиларищха? Гьеб абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда гьаниб. والولد للفراش, абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, зиналдалъун гьабураб лъимер эбелалде гӀунтӀизабула, гъоб зина гьабурав чиясде гӀунтӀизабуларо. Зиналдалъун ккараб лъимер, Аллагьас цӀуне. وللعاهر الحجر, хъизанги бугев чияс зина гьабуни, хъизанги бугев чияс зина гьабуни, гъоб хъизанги букӀун, гъой хъизан йиччан йикӀун ятаниги, цо-цо живца гӀурмиялда жаниб хъизан гьабун букӀарав чияс, хадуб гъой гъосаса ятӀалъанги батӀалъи гьечӀо. Гьебго цо-цо рукъалда йингарай чӀужугӀадан, гьезе зина гьабуни, الحجر, гьезие гӀадлу, Аллагьас Къуръаналда нилъеда бицунеб бугеб чӀимих речӀчӀула, хвезегӀан. من ادعى إلى غير أبيه, щив чи вугониги жинца дагӀба балев, живго гӀунтӀизавулев жиндирго инсуде гурев. Жиндирго гурев эмен, гьав жиндир эменила чӀолав вуго чи, дагӀба балев вуго. Яхуни лагъ, гъол лагъзазул заманалда гьасул хазаин гьав цо вуго, гьав гурила жиндир хазаин гьав цо вуго чӀолав вуго лагъзазул заман, мисалда, лагъха. Гьединан жинца жиндирго инсуде гурев жив гӀунтӀизавурав чи, فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Гьесие буго Аллагьасул нагӀана, малаикзабазул нагӀана, кинабниги халкъалъул нагӀана. Жиндирго инсуде гурун, эмен гурев чиясе гӀунтӀизавулев чиха. لا يقبل منه صرف ولا عدل. Гьеб живго гъодилан гӀунтӀизавулев чияс вуго гӀамихаца гьесул я фаризаяб гӀамал, я суннатаб гӀамал БетӀергьан Аллагьас къабул гьабуларин. والسلام عليكم ورحمة الله, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеде. Гьал руго, хириял диналъул вацал, гӀемерал-гӀемерал чӀахӀи-чӀахӀиял тӀахьал жиндалъун хӀукмаби, жиндаса хӀукмаби рахъарал, ахирисеб къо-мех лъикӀ гьабиялъул хӀежалда аварагас гьарурал васиятал. Гьебго къоялъ БетӀергьан Аллагьас кинабниги муъминзабазе цӀорлъуна, сундалъун БетӀергьан Аллагьасул рагӀи гьеб къоялъ рещтӀана, ГӀарафа къоялъ, гьеле гьеб къоялъ. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Жакъа дица нужер дин камил гьабуна. Нужее жинца тӀуран нигӀматалги кьуна, БетӀергьан Аллагьас абулеб, гьеб къо рещтӀараб аят буго. Живги нужедаса цохӀо исламалдалъун гурони разилъуларо. Дин цохӀо ислам буго, гьелда жив разилъула нужеца ислам кквей, абулеб БетӀергьан Аллагьас. Гьалъул магӀна гьабун, тафсиралъул гӀалимзабаца абула, хириял диналъул вацал, гьаб къоялъ жинца нужее дин камил гьабунила абураб жоялъул магӀна, гьеб къоялъ хӀанчи нилъеца рицарал чӀахӀиял бищун главный ахӀкамал, хӀукмаби гьеб къоялде щвезегӀан нужее жинца рещтӀана. Щайгурелъул, гьаб къоялдаса хадуб жеги лъабго моцӀги хадурги аварагас чӀаго бана, жив дуниялдаса инегӀан гьалда хадурги аварагасухъе аяталги рещтӀана. Гьаб буго гьалъул магӀна, хириял диналъул вацал, чанги бакӀалъ гьаб аят батӀайса магӀна гьаб хӀалтӀизабула батула. معظم شرائع الإسلام абулаго тафсиралда камил гьабуна, ай гьалда щвезегӀан чӀахӀи-чӀахӀиял хӀукмаби, чӀахӀи-чӀахӀиял хӀукмаби ругел масъалаби нужее жинца Къуръаналда рещтӀана. Гьалда хадубги лъабго моцӀ гӀемераца Къуръан рещтӀана. Ахирисеб аварагасул рухӀ босилелде рещтӀараб аят буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. اتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله». Нуж хӀинкъа, хӀисаб ахиралдаса ахирисеб аят, нуж хӀинкъа гьеб къоялъухъа, ай къиямасеб къоялъухъа, кинаб къиямасеб къо, ترجعون فيه إلى الله, нуж БетӀергьан Аллагьасде руссине ругел гьеб къоялъ. Гьеб буго ахирисеб рещтӀараб аят аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Хадуб кинабниги хӀежги тӀубана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кинабниги обрядалги тӀуран, Мадиналдеги тӀадвуссана гьаб хӀежалдаса авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Мадиналде аскӀове щолеб мехалъ, Мадиналъул шагьар бихьараб мехалъ, гьаракьги борхун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадина бихьараб мехалъ абунила: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». آيبون, ниж рачӀина руго, хӀежги гьабун, магӀнаха, تائبون, тавбуги гьабун, Аллагьасеги руссун, Аллагьасеги хӀелун, عابدون, Аллагьасе лагълъи гьабун, ساجدون, Аллагьасе сужда гьабун, لربنا حامدون, нилъер БетӀергьан Аллагьасе реццги гьабун. صدق الله وعده, БетӀергьан Аллагьас гьабураб къотӀи ритӀухъ гьабуго, ونصر عبده, жиндирго лагъ, ай аварагасе БетӀергьан Аллагьас кверги бакъана, кумекги гьабуна, وهزم الأحزاب وحده, БетӀергьан Аллагьас кинабги къосарал чагӀазул гъол фиркъаби, къокъабиги гъурана БетӀергьан Аллагьасул къуваталдалъун. Гьединаб васият буго, хириял диналъул вацал, нилъее гьабураб, щивав чияс нилъеца пикру гьабизе кколеб, Аллагьас бищун цебе диеги хадуб киназегоги гьаб васияталда нахърилълъине тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.